Nah, sekarang kita mau buka paket. Jamnya apa ya? Jangan digituin dong, nanti rusak. Nah, ini jamnya apa? Dalamnya power bank Power bank. Apa itu power bank? buat ngecas HP punya Anji. Oh. Susah sekali ya. Ntar kalau habis aku bantuin mama, aku main ya di situ. Ya, Terus kau ntar misalnya ya robek. jatuh lagi. Buka aja deh. Wow. Susah sekali. Wow. Apa ini? Robeng. Rock bank. Rock bank. Power bank. Power bank. Wow, power bank. Power. Power bank. Wow, power bank. Wow. Gini bungkusnya. Oke, namanya Akmik. Garansi 18 bulan. Double port input, double USB output, 1000 mAh. 10.000 mAh. Kita lihat ya. Nih, di sini untuk tablet, smartphone, MP3, PSP. Oke, sekarang kita Oh, jangan sampai hilang ya. Nih saya. Aku. Dulu ya mama giniin dulu. Nah. Nah, buka ininya. Dapat ininya nih, apa namanya? Sarungnya. Jadi nggak lecet. Belinya di Tokopedia. Oke, ini dapat kabel Type C. Kabel Type C bukan sini. Oke. Wow. Nah, jadi rusak deh. Ini diginiin satu. Kalau nggak tahu kasih tahu ke mama nih gimana caranya, jangan langsung dibuka dong. Ini apa nih? Oh, ini sini. Nih ya. Berat. Ini tombol on off-nya di sini. Oke. Terus ini ada dapat ininya nih, portnya buat iPhone. Oke. Jangan dong. Udah, jangan dipegang-pegang. Ini panduannya, buku panduan sebenarnya. Oke. Ada, awas lu nang.
Ada, awas Kak, jatuh ya Kak. Kak Alif, jangan itu punya Aji. Apa Iya, jangan jatuh. Kartu garansi disimpan ya. Garansi 18 bulan. Sekarang kita coba nyalain. Jangan Anissa. Kita nyalain. Kata casnya ada 2. Ini portnya ada 3. Oke. Ini gimana ya? Ininya dia gepeng ya, kayak kue tiaw. Apa kue tiaw? Ada Gepeng. 2. Coba, ini gimana sih nih? Coba sini. Ini baterainya habis bagaimana ya? Terus nanti ditaruh di sini, keren sih ya. Kelihatan eksklusif. Aduh. Nah, jadinya seperti ini. Oke. Segitu dulu ya reviewnya. Dadah Alif, Anissa.